Südamlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut ja täna me räägime valikutest sageduse mõttes. Me oleme mitu videot nüüd rääkinud sagedusest ja täna ka, aga natukene teise nurga alt. Ehk siis iga kord, kui sa valid muretseda selle üle, mis maailmas toimub, selle asemel, et usaldada, et kõik on hästi, kõik on ju praegu hästi. Me oleme elus, meil on suure tõenäosusega katus pea kohal, kõht täis. jah, väljas sajab vihma keset suve, aga juba pikemat aega, aga tegelikult on meiega kõik hästi. kui me ei keskendu sellele, mis väljaspool toimub, siis meiega on kõik hästi. ehk siis, kui sa valid nii-öelda usalduse asemel ja sisemise rahu asemel muretseda, siis sa valid hirmu sageduse, sest muretsemise põhjus on hirm. ja muretsemine loob igal sekundil üha uuesti ja uuesti sedasama hirmu. ehk siis iga kord, kui sa selle valid, see on sinu valik, sa lood endale midagi negatiivset. aga iga kord, kui sa valid tänulikkuse selle asemel, et viriseda, vinguda või kuulata või lugeda midagi negatiivset, kui sa valid selle asemel tänulikkuse, siis sa tõstad oma sagedust ja mitte vähe. ja samas, kui sa istud sotsiaalmeedias tunde iga päev, siis sinu sagedus muutub selliseks ärevaks ja killustatuks. ja kui sa niimoodi hommikul näiteks, kui me eelmises videos rääkisime, hommikul ärkad ja esimese asjana vaatad telefoni, siis sa alustad oma hommikut stressiga. ja see on see energia, mida sa saadad välja kogu maailmale selle päeva jooksul. ja siis, kui sa seda energiat välja kiirgad ja samal loomulikult sa oled selles negatiivses energias ja sa kurdad iga päev kõikide asjade üle, mis maailmas on halvasti. ja siis sa imestad, miks sinu elu tundub negatiivne. kui sa räägid kedagi taga pidevalt, siis imestad, miks sa pidevalt elad erinevates draamades. ehk siis sinu igapäevased tegevused loovad sinu vibratsiooni. ehk siis see, mida sa teed kõige tihedamini või tihedalt lihtsalt, sellest saab sinu sagedus. nii et mõtle selle peale, kui sa valid olla ja vaadata maailma positiivsest küljest, kui sa õpid nägema, et tass on või klaas on pooltäis, siis sa juba selle asemel, et vaadata, et ta on pooltühi, siis sa juba lood endale teistsugust ja positiivsemat reaalsust. nii et vali targalt ja isegi ükskõik, mis asi sulle tuleb negatiivsena, siis mõtle selle peale, kuidas seda saaks vaadata positiivsest küljest. kõiki asju saab vaadata positiivsest küljest, sest see hinnang, kas asi on negatiivne ja positiivne, on meie kahe kõrva vahel. ja see on meie valida, kuidas me tahame seda näha. sest see hinnang, mida me anname, on ainult meie hinnang. tihti jah, tuleb ühiskonna poolt selline, need tingimused ja need hinnangud, see, kuidas tavapäraselt midagi hinnatakse. aga tegelikult küsi oma südamelt, kuidas tegelikult on. ja siis sa näed, tegelikult on kõik hästi. alati on hästi. nii et mõtle selle peale ja ilusat päeva.